Мэшӏогъэкӏуас. Сыд унэмкӏэ анахь щынагъор? Хьэр? Ар фиксикхэмкӏэ ары. Адэ сыда цӏыфхэмкӏэ анахь щынагъор? Мэшӏолыгъ! Тыдэ щыӏ? Ар сэ уиупчӏэ иджэуап къестыгъ. Делэгъэ сэмэркъэу, ау джэуапыр тэрэз. Мэшӏолыгъэм нахь щынагъо щыӏэп унэмкӏэ. Тэ тыхимикэп, тыфизикэп, ау ащ гухэкӏ хэлъэп. Гупшысэ гъэшӏэгъон, уплъэкӏугъэн фай. Шъуиӏэпыӏэгъушӏухэм ахэлъых мэшӏогъэкӏуасэхэр. Адэ сыдэущтэу ахэр хэбгъэнэщтха? Ари шъозгъэлъэгъущт урокым ыкӏэм. Нолик, мэшӏолыгъ ӏуи къэкуу. Сыд пай? Дедус мэшӏогъэкӏуасэр зэрэхигъанэрэм сеплъынэу сыфай. Хьау, фаеп, сыфаеп. Эй, мэшӏолыгъ! О джыри? Сэ сысэмэркъэугъ. Делэгъо сэмэркъэу, арышъ, икӏ еджэпӏэ унэм. Ащ фэшӏ уятэ-уянэхэм еджапӏэм къяджэгъэн фае. Мэшӏолыгъэм дэсэмэркъэухэрэп. Машӏом удэсэмэркъэуныр дэгъоп. Сырнычми, машӏо хэгъанэми уарыджэгунэу хъущтэп. Сащэгугъы ар зэкӏэми ашӏэу. Ахэм анэмыкӏэу джыри унэм макӏэп мэшӏолыгъэ къызпыкӏыгъэ щынагъоу щыӏэ пкъыгъохэр. Гущыӏэм пае хьакухэр, онджэкъ хьакухэр е электрическэ приборхэр, плиткэхэр, къэзгъэфабэхэрэ утхэр. Мыхэр тэрэзэу умыгъэфедэхэмэ, ащ машӏолыгъэ апкъ къикӏын ылъэкӏыщт. Илъэсыкӏэ мафэм анахьэу узфэсакъын фаер бенгальскэ мэшӏобзыйхэмрэ шэф остыгъэмрэ. Ахэмэ къапыкӏырэ мэшӏобзыйхэм псынкӏэу къызыкӏэнырэ пкъыгъохэм зэрадзын алъэкӏыщт. Тхьапэм, шэкӏым, пхъэм. Ау зэгорэкӏэ мэшӏолыгъэм зыкъиӏэтыгъэ хъумэ, сыд елбэтэу тшӏэщтыр? Тэрэз, мэшӏогъэкӏуасэмэ тыкъяджэщт телефонымкӏэ номерхэу ноль зы е зы зы тӏу. О, мыр сыд? Сэмэркъэуа? Э, хьау, мэсты. Ар шъыпкъэмкӏэ мэсты. Мэшӏолыгъ! Адэ сыд сшӏэщтыр, а? Мэшӏогъэкӏуасэр ищыкӏагъ. Тыдэ щыӏ ар? Джащ фэдэу ӏэпыӏэгъушӏур мэшӏогъэкӏуасэ мэхъу. Зэкӏэхэми къыжъугурыӏуагъа? Къангурыӏуагъ. Мэшӏолыгъ! Модкӏэ мэшӏолыгъэ щыӏ! Фаер, ар щхэныжьэп. Сишъыпкъэ, муары шъуеплъ! Мэсэмэркъэу. Ащ джыри ӏугъо къытӏупщыгъ. Ар сэрэп, шъыпкъэ мэшӏолыгъ. Ежь ар, тэ тшӏошъы хъугъэшъ. Сишъыпкъ, пцӏы сыусрэп. Сэ къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ ар сэмэркъэурэп. Мыщ мэшӏолыгъэ шъыпкъэ щыӏ. Шпуля, Симка, зэпызгъэжъырэ ӏэдэ-уадэр жъугъэкӏуасэ. Ары, щыӏ. Шъуфэсакъ! Машӏом пэчыжьаӏоу зышъушӏ! Адэ сэ сыд сшӏэщт? Мэшӏогъэкӏуасэр къих! Нахьыпэм мэшӏолыгъэр псырэ пшахъорэкӏэ агъэкӏуасэщтыгъэ. Джы тилъэхъан мэшӏогъэкӏуасэхэр агъэфедэх, трубкэхэр зыпылъ баллонхэр. Ахэр плъыжькӏэ агъалэх нахь къахэщынхэу. Мэшӏогъэкӏуасэхэм фэшӏ шӏыгъэ сапэ е тхъурбэ аралъхьэ. Зыгорэ сты хъумэ, мэшӏогъэкӏуасэм итрубкэ машӏом тырагъэпсыхьэ ыкӏи пхъэ щыпсэм теӏункӏэх. Сапэм е тхъурбэ къыредзыхышъ, мэшӏолыгъэр егъэкӏосэжьы. Тэ тимэшӏогъэкӏуасэхэр цӏыкӏущэх. Чудаковым шъукъеджэн фае къыдэӏэпыӏэнэу. Сэ сыкъеджэгъах. Тыдэ щыӏа мэшӏолыгъэр? Ура! Дгъэкӏосэжьыгъэ! Тхьашъуегъэпсэу, цӏыфым иныбджэгъухэр! Шъо сиушэт унэ къэжъугъэнэжьыу! Зи хэлъэп, сиӏофшӏэгъу. Шъоры мыхъугъагъэмэ, ащ кӏэух фэхъущтыгъэр къэшӏэгъуай. Сэ сшӏогъэшӏэгъон джы, Фаер, ар къызэрызигъэшӏыкӏэр. Сэ сыд ащ сызэрыхахьэрэр? Узэрэхахьэрэр хэт? Мэшӏолыгъ, мэшӏолыгъ ыӏозэ куощтыгъэр? Орынкӏи мыхъуба ар зышӏагъэр. Арэу зыхъукӏэ, уянэ-уятэхэр уимыгъусэхэу еджапӏэм укъэмыкӏу. Сиӏофшӏэгъу, сиӏофшӏэгъу, сэры зилажьэр. Сэ зэпызгъэжъэрэ ӏэдэ-уадэр хэгъэнагъэу къэзгъэнагъ, къысфэжъугъэгъу. Джары зянэ-зятэхэр еджапӏэм къэпщэн фаер. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.